Menu-menuin rumah lu aja. Gogah. Kan gua udah bilang, Rod, ini kaset penuh nostalgia. Nostalgia, nostalgia. Kenapa lu kagak beli aja CD yang lebih canggih? Nyimpennya gampang. Gak pernah kusut. Lu biarin. Suka-suka gua dong. Kaset-kaset gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapan-kapan main Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa toh, Bu? Ini loh Pak, anaknya ngambek aja dari tadi. Habis sepatu yang dibeliin ibu sempit. Tasnya juga nggak ada gambar Spiderman, Batman, sama Superman. Aduh. Ibu gimana sih? Bapak kan udah pesen cari tasnya itu yang ada gambar superhero-nya. Lah terus kenapa sepatunya kesempitan? Ya ibu kan lihat nomor sepatunya Bagas yang lama Pak. Nah ibu pikir ki masih muat. Nah ibu, namanya anak-anak ya cepet tumbuh. Tiap tahun pasti berubah nomor sepatunya, Bu. Ya wes toh, bukan salah ibu Pak. Sopo suruh kakinya itu nambah gedenya. Gimana, Mak? Ya udah buang aja. Kagak bisa dimakan. Sayang, Mak, bikin capek-capek. Ya lu juga sih. Kenapa kuenya kelamaan di open? Kok Tati yang disalahin? Temen Emak tuh yang datangnya kecepatan. Ya udah terserah lu dah. Mau dibuang nih kue boleh. Mau dikasih orang juga kagak apa-apa. Yang penting mak kagak mau makan. Dah. Bang, di mana? Abang mau kue bolu gak? Kenapa lu marah sama gua? Ya iyalah. Coba kalau Pak Haji punya kembalian. Kan penumpang saya nggak kabur. Iya, lu aja yang belagu. Jajan cuma 11.000, duit lu 100.000. Ya udah, saya bayarnya besok. Iya, terserah lu. Yang penting lu bayar. Iya. Tuh kue ngapa bisa gosong gitu sih, Yang? Aduh. Ini kue kagak jadi lo buang, Tat. Bang Ojak mau, Mak. Katanya nggak apa-apa gosong dikit. Lumayan, Mak. Buat si Pur sama si Tisna di pangkalan. Ya udah lo bawa semua aja dah. Tat, buruan. Mak pengen palanya dipijit lagi nih. Iya, Mak. Ya, udah ya, kelamaan gue di sini. Anterin gue ke temen babe lu deh. Iya, bentar. Mah! Iya, Pak. Sebentar. Mah, kenalin nih temen SMA Papa. Surti. Diki. Mah, Papa ke rumah Haji Murad dulu ya, sama Iya. Diki. Hati-hati. Dedi. Kebiasaan. Maaf, Mah, kagak sengaja. Biar gosong, tapi karena bikinan emak tetap enak ya, Bang. Ah, kamu Mamut. Asal gratis aja, pasti kamu bilang enak. Apaan tuh? Kue bolu. Bagi dong. Kok gosong? Gosong dikit. Terus lu ngasih gue yang gosong gitu? Apa-apa, orang sama-sama gosong sama lu. Bang Udin? Bang Udin ngapain berdiri di situ? Kagak. Saya cuma kebetulan lewat aja. Ulu beh, kenapa tuh kasetnya masih disimpan aja? Udah aja buang. Iya, Im. Menu-menuin rumah lu aja. Gogah. Kan gue udah bilang, Rod, ini kaset penuh nostalgia. Nostalgia, nostalgia. Kenapa lu kagak beli aja CD yang lebih canggih? Nyimpennya gampang. Gak pernah kusut. Lu biarin. Suka-suka gua dong. Kaset-kaset gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini yang dikirimin Bapak Alia dari Singapura kemarin. Iya, Kong. Enak suaranya. Empuk. Engkau mau nyobain? Boleh dah. Ini, Kong. Rod, coba dah. Gue nyobain, gue kepengen dengerin musik dari begituan. Empuk. Coba lu dengerin sendiri. Alia nggak gedein volumenya ya? Maaf, Kong. Alia nggak sengaja. Assalamualaikum Mbak Surti. Waalaikumsalam. Mbak Laras. Ada apa toh, Mbak? Mbak Surti hari ini nggak jualan gado-gado? Oh, anu, lagi libur, Mbak. Soalnya belum banyak yang beli. Oh. Ya udah, ke dalam dulu yuk, makan kue lebaran. Oh, nggak usah Mbak Surti, makasih. Saya jangan sungkan. Mbak Laras kan belum pernah makan kue lebaran di sini, ya? Yuk. Nggak usah, makasih. Ya udah, kalau nggak mau dalam, di sini aja. Ya, Mbak Laras duduk sini dulu. Tak ambilin kue lebaran, ya. Udah, buang tuh kaset jadul lu. Ntar lu bisa download lagi dari internet kalau lu pengen dengerin lagi. Gogah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din. Beh, ini temen Din, Diki mau ketemu Babe. Perasaan gua kenal lu dah. Kenal lah, Beh. Lu kan Diki waktu zaman SMA suka nginep di rumah Babe. Tidur rumah Dedi ya, Ded. Iya, gua baru inget. Iya kan, Beh? Lauk buat makan siangnya mana? Bobby mau makan, lapar. Mbak Laras. Bobby. Bobby, kamu kuat makan nasi sebanyak itu sendiri? Koleksi Babe lumayan juga. Maksud lo? Maksud Diki, Be. Kalau Babe mau jual kaset jadul-jadul Babe, Diki mau beli. Ulu-ulu Babe, udah aja dijual, bukan ada yang mau beli tuh. Iya, Im. Gue setuju sama Odi. Emang lu berani berapa? Berhubung saya sama Be udah kenal udah lama banget nih, saya berani satu kasetnya 25.000, Be. Tuh, Be. 20 kali 25 udah 500.000, Be. Gogah. 30.000, Be. Tuh, Be. Udah 600. Gogah. 40.000, Be. Mau ya?